All yuh do mi case and pull over in Jesus name. Mi seh mi nuh want nothing do yuh. Mek wi turn back, yeah, man. Mek wi turn back. Mi bloodclaat. Put yuh mouth up. Put yuh mouth up. Mi nuh want unu dead lef mi, yuh know. Mi just nuh want unu dead lef mi. Welcome to another banger. Yes, it's gonna be a banger. Unu see di title of di video. Mi nuh want nobody call mi wicked. Mi just a entertain unu. Yes, Mama Lori is back in town. And mi go so bop and mi cook up something real fast. Mi and her supposed to go on di road right now. And mi decide seh, hear wah, mi a go tear off her head because Mama Lori act like seh she wish she get a one viral video. We can't prank her again. Like a she a di boss. So mi a go tell Mama Lori seh, hear wah, one new sheriff is in town. Yuh understand wah mi a seh? Mi a go do a throw up prank. Mi have some cheesies yah so, some cheesy snack. Mi have juice. Mi have crackers. We a go tear off Mama Lori head. Comment down below. Team One Don. Mi know seh unu comment Team Mama Lori, but it's okay. 'Cause I know seh mi love mommy. But comment Team One Don and mi want unu like da video, yeah. Mi a go throw up pon her. Mi a vomit pon Mama Lori. Mi a just act like seh mi sick. A fan miself. Mi a go do all kinda something. Unu know One Don stay already. Mi a go go inna di Hollywood style movie acting fi unu, yuh see mi? Stay tuned. Mi ready. Mi ready. Stay tuned. Now wah happen to yuh, Don? When mi wake up this morning, it's like one bad feeling just over mi. Yeah. So what kinda bad feeling fi over yuh? Wah happen to yuh? I don't know, mommy. People just wake up sometime and just nuh feel right. All yuh do, if anything, turn back wid mi, yeah, man. Or if yuh nuh feel good. Mommy, we haffi go pon di road. We haffi go a di store. But mi never see yuh eat dem deh salt biscuit deh. So mi feel bad and mi eat, mi feel little better. But yuh nah get, yuh get Olivia pregnant, yuh know that. No, mommy, mi get Olivia pregnant, a nuh mi weh a feel bad, no she. No, sometime him man dem feel sick. Sometime him man dem feel sick, so be careful. But all di same, a nuh unu nothing still. But, oh, mi fi get sick if Of course, so yuh nuh know. Di whole time sitting here, yuh know. Mi see a true, man. Mi a tell yuh, see a true. Sometime mi woman, sometime mi man, Jesus God. And mi nuh want nothing do yuh, yuh know. God in heaven know seh mi nuh want nothing do yuh. Better yuh even mek wi go back a yuh yard, yuh know. Mek wi go back a yuh yard if yuh nuh feel good. For mi can't drive. For mi really see yuh a go and puny puny. Yuh better mind a Olivia yuh get pregnant. Mommy, yuh haffi be that. But a something. Then how yuh this, when last yuh tek wash out? Jesus people God. Still a do wash out. What yuh mean if people still a do wash out? Man, and mi nuh want nothing do yuh, yuh know. No, man, mi tell yuh seh I'll be alright. But mi nuh want nothing do yuh, and yuh a mi one boy. Mi nuh want nothing do yuh. Just relax, mommy, man. Don't get that. I'll be alright. For mi never see yuh look so yet. Dan, Dan, park, mek wi turn back. Jesus Christ, mek wi turn back. Mi seh mi nuh want nothing do yuh. Mek wi turn back, yeah, man. Mek wi turn back. Mi good man, stop overreact. Yuh just a mek mi feel worse. Memba seh mi cyaan drive, yuh know. Mi nuh like it botheration, yuh know. Mi just nuh like it botheration. Fi yuh go crash or anything do yuh, oh, wi go. Just relax, no man. Yuh just a mek mi worse, man. Den if anything, yuh know, mek wi, yuh turn. Fi mi see seh from morning yuh nuh feel so good. Turn and mek wi turn back. Mi nuh want nothing do yuh. Mi nuh want nothing do yuh. Yuh a mi one son. Mi nuh want nothing do yuh. Mi cyaan tek it botheration. Nothing nah go happen, man. Maybe a just something. Mi just cyaan tek it. Something mek mi feel. Mi a go pull over up here so. All yuh do, mi case and pull over in Jesus' name. Mi cyaan tek it. Mi just cyaan tek it. Pull over. Just relax, man. Mi just cyaan tek it. Relax, no, mommy. Wah yuh a do? Yuh a cry. Relax, man. But mi just cyaan tek it, man. It better yuh turn. Mommy, I just feel, mi feel bad. Nobody never feel bad yet. But it better wi go back a yard. Mek wi go back a yard. And if anything, mi and yuh and Olivia go pon di road. Mommy, just hold on. Mek mi pull over, right? Just hold on. Oh, Jesus have mercy. The Lord is my shepherd, I shall not want. God heal him right now, Jesus heal him. And mek wi go back a yard. Mi blood pussyclaat. Bumbo boy. Yuh know seh if yuh a nuh fi mi, mi fling yuh over deh so, God in heaven. Jesus, mi God! Sorry, Mommy. And mi a lef mi phone, coulda call Olivia. Mommy, just relax, no man. Jesus, mi God. It better Sorry, sorry. It better shit yuh shit. Jesus, mi God, I want this man, mi man. Mommy, just relax, no man. Relax. It better shit yuh shit, mi nuh. Sorry, Mommy. It not even that. Yeah. Mi tell yuh seh fi turn back from so long, yuh know. Mi tell yuh seh fi turn back, and yuh up to time, yuh know. Feel good, Mommy. Weh sitten dem deh? Yeah. Weh sitten dem deh? Mi tell yuh from long time seh fi just lef di steering and relax, no man. Mi nuh tell yuh from long time seh fi turn back and look yah now. Look yah now, mi nuh like dem sitten yah, yuh know. A long time pickney now. Mek it, put yuh mouth over this. Put yuh mouth. Put yuh mouth over. Jesus God Almighty, wonder wah, man. Den mi nuh gi yuh tea this morning, Dan, when yuh seh yuh nuh feel good. Mi know, Mommy. Mi feel weak. Call Olivia. Call Olivia. Mek Olivia a doctor, Mommy. Mi feel weak. Call him, mek him drive. Look how yuh mess up di car. A who mess yuh up? Jesus Christ. Mommy, mi a show yuh how fi drive, 'cause Olivia asleep. Mommy. Mi feel weak. Dan yuh see, relax, relax. Call Olivia, call Olivia. From mi nah go back wid yuh. From mi see seh yuh nuh feel good from morning and mi boil likkle tea gi yuh. Mi boil likkle tea gi yuh and see deh now. Mi cyaan tek it, yuh know, man. Mi just cyaan tek it. Mi a woman cyaan tek it botheration, yuh know, man. Mommy, wah yuh a look for? Mi want sitten fi wipe on, Lord Jesus Christ. Sorry, Mommy. But mi a tell yuh from how long, mi a tell yuh how long seh turn back. Mi see seh from morning yuh nuh feel good. And mi boil likkle tea gi yuh and yuh still a force fi go, go, go. A nuh mi a force, a yuh a tell mi seh yuh need red peas fi boil soup. But it coulda tan. It coulda tan till one another day. Mi cyaan tek this, Father God. Mi cyaan tek it. Dan pull di door and go open yuh mouth. Yuh push mi so, Mommy. Mi hand dem tender. Mi hand dem tender. Pull di door now, man. Pull di door, man. Pull di door now. Pull di door now, man. Jesus Christ, God, I want to, mi God Almighty. Mi sorry mi mek yuh seh yuh a go pon di road. Mi not even see nothing fi weh. But no, yuh know, Mommy, I know seh dat car a new, like. Feel hot, Mommy. Yuh nuh have no sweetie. Yuh nuh have no sweetie. Drink some a yuh water if yuh want. Fi wah? Mi nuh want no puke mouth water. Look pon, look, look deh, man. Sorry, mommy. But look how long mi a tell yuh seh fi park and nuh bother go down. So nuh park, mi just park. Mi cyaan tek di botheration, yuh know, man. But mi all mek di ginger tea gi yuh dis morning and Mommy, everything unu Jamaican a ginger tea, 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 tea. Why yuh never carry mi go a hospital, yuh about ginger tea? Ginger tea mi carry yuh go hospital, no, Olivia fi carry. Mek Olivia carry mi. Yuh seh ginger tea. All yuh do, nuh bother drive. Wait till Livy come. Weh phone deh? Weh phone deh? Feel weak, man. Father God, mi nuh want, yuh know seh mi nuh want unu dead lef mi. Prefer mi dead. Mi nuh want unu dead lef mi, yuh know. Mi just nuh want unu dead lef mi. Mommy, stop mi crying now. Mommy, mi just nuh want unu dead lef mi. Mommy, stop mi crying. A prank mi a prank yuh. Man, nuh run dem risk deh wid mi, yeah, man. Nuh run dem risk deh wid mi. Mommy, sorry, a prank. Mi prefer mi pickney dem come bury mi, a prank, mi a prank. Nuh run dem risk deh wid mi, yeah, man. All mi head hurt mi. Go, man. Sorry, a prank, I all do mi clothes up. Sorry, mi a buy yuh new clothes. Yuh cyaan run dem. No, my shirt the same now. Yuh cyaan run dem deh prank. So wah yuh a cry for? Nuh bother wid di crying, a prank, I'm sorry. Mi cyaan tek dem yah sitten yah, man. Mi prefer mi dead lef unu, mi nuh want unu. Mi nobody nah dead, man. Relax, man. Sorry, love you. Love you. But a seven time. See camera deh, seh hi. Seh hi. Hi, people. A seven time rise and seven time fall, yuh know, mi nuh want. Stop now, no, mommy, like how yuh know seh a prank, relax. Man, yuh know seh a prank. Relax. Mommy, stop, man, a prank, man. Yuh son alright. Mommy, mi good. No, yuh cyaan run dem. Mommy, stop. No, a vomit, mi a vomit. Yuh cyaan run dem deh risk deh pon mi, man. 'Cause yuh know seh mi have one likkle piece a heart. Yuh cyaan run dem deh risk pon mi, man. Sorry, mommy, sorry. I love you. If mi know seh a dat yuh a go do, mi not even come in yah, yuh know, man. Mommy, but yuh nuh waan go pon di road. Stop it crying. If mi know seh a dat, mi nuh come in yah. Mi cyaan tek it. Mi just cyaan tek nothing. Mi prefer dead. Mi prefer dead. Mommy, just done now, please. Done, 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 done. Done now. Sorry. We a go a house go change, yeah? We a go change. Later, people. Okay, guys, Mommy Laura start smile back. Mi nuh want unu think seh mi a hurt Mommy. Although mi hurt her a little, but it's entertainment purpose. Yuh mad at mi? Yeah, far mi think a true. And unu know when di head a get old, it cyaan tek no stress, nuh true? Guys, I'm cleaning up the car 'cause mi mess it up. Mi mess it up bad. Likkle so boss, mi all shit up miself. Really? Of course, for inna di same time, mi nuh know wah. I mean, but when yuh, mommy, dat nuh mean yuh fi start cry if somebody fi get mi. So wah mi fi do? Just call Olivia and tell Olivia fi come drive or call ambulance. Mi love mi three pickney dem, yuh know, man. Mi love mi three pickney dem. But yuh know dat nuh mean yuh fi start rotting. But inna di same time, wah mi fi do? And yuh mek mi all feel bad. For inna di same time, dis morning when mi see yuh beg mi tea, so true dat mi believe. Right now, mi heart turn like it a come out. No, no, yuh heart fi come out. Guys, I'm not a bad son, okay? It's my mother who nuh cry fi mi. But mi mess up di car, so mi haffi clean it. Mi haffi clean it, and Mommy. When mi see man a puke, mi think all, Olivia, yeah, yuh joke out. Wah dat mean? Mi seh, mi think a Olivia, yuh get pregnant. But some a man dem feel it before a woman, yuh know, and dem can tell. Really? Of course. Mi know when something deh yuh can have, like, yuh sleepy. Some, mi know some man get sleepy. And some man get sick too. Well, mi get sleepy. Mi know when mi get some, mi know when mi get somebody pregnant. Mi just get sleepy. I mean, a man when nuh sleepy, just sleepy. Wah yuh a seh? Mi seh man frighten mi, yuh know. Ah, puke mi up. Jesus God, mi prefer shit more than puke. Really? Of course, mi prefer somebody shit more than puke. Oh God, guys, mi mess up di whole a di car. As long as mi over yah, mi nah go nowhere wid it. So, how yuh get yuh grocery? Hmm? How yuh get yuh grocery? Mi seh mi a watch a nice movie, yuh know, mi nah look out fi dis, mi nah think bout dis. Mommy, no, yuh seh yuh waan go a store. Eh, but inna di same time, mi nah have di least idea. And yuh know seh mi heart nuh gwaan wrong wid yuh? Ah, good man. Guys, comment down below and seh Team One Don. Mi know seh nuff a dem a seh Team Mama Lar, but it's okay. See you guys in the next video, okay? Anything yuh waan seh more? Yes, di pressure lift mi heart and yuh come worse, mek it lift. It a flat. Sorry. I love you. I love you. I love you too, my son. Just moved up. Forget what they doing, keep on.